Haut bei Meteolux. D'Lisa Kurt ass bei hinnen. A Lisa, wat erwaart eis dann nach an deene Stonnen, déi elo kommen? Kënnt nach e bësse Reen no oder ass schonn alles erof? Jo, also ech mengen ouni Reejackett geet et den Ament nach net. Vläit souguer Gummisstiwwelen ass och net esou verkéiert oder op alle Fall mol gutt fest Schong. Luca, wéi laang hält dat elo nach un? Oh, et wäert elo nach am Nomëtteg e bëssen unhalen. Hei gesäit een um Radarbild aktuell, dass nach e bëssen eppes driwwer zitt. Gesäit awer och scho e bësse méi lächereg aus mat deene wäisse Plazen. Dat heescht, do kann et da mol manner reene respektiv guer net reenen. An dann hu mer hei nach e bësse méi e Band, wat elo an der nächster Stonn wäert driwwer zéien, wou et nach e bësse méi méisseg ka reenen. An hannendrun, dat ass da fir de spéide Nomëtte, wäert sech dat Ganz e bësse berouegen. An d'Schoule si jo och am Fong geschwënn an der wuelverdéngter Summervakanz. Wéi gesäit et elo fir de Rescht vun der Woch mol aus mam Wieder? Kann een do e bësse profitéieren a raus spille goe fir d'Kanner? Also elo Ufank der nächster Woch bleift et immens wiesselhaft. Zumools muer am Méinden hu mer erëm vill Schaueren, déi duerch wäerten zéien. Dënschde bësse manner reenereg an dann ab e Mëttwoch gëtt et erëm besser, méi dréchen an och méi waarm. Do gi mer warscheinlech Richtung Weekend, respektiv nächst Woch e Sonnden, also an enger Woch, wäerte mer warscheinlech erëm un den 30 Grad krazen. Dat kléngt op alle Fall mol gutt schnuckeleg. Mir soen dir villmools Merci Luca fir, jo, d'Meteoberichter all Dag, wéi all Joers op der Foire gewinnt. Da gesi mir eis spéitstens d'nächst Joer an da kënnt dir iech doheem freeën op gutt Wieder mat Glacen de Rescht vun der Woch. Jo, villmools Merci. Mir drécken d'Daumen, dass dat esou klappt.